Greetings, madoda. Greetings, madoda. Nakuwe, cameraman. But it's fine. Except, bros, ngibulisa man. Bone, I'm just a serious and ngiqhelana but I'm not sure what's man. Okay, quickly, let me introduce myself. Hi, all I go by the name of Tato, aka Real Boss. Yeah, that's the new PTS boy. Uthi imali sekhadini kuwe Ethiyande camera there's Asake Ngodla mara ngibiza ngothanda yabo. So yeah, basically on this documentary man sizawube uthetha uba safi kanjani kwabhuti zakhe Ntsakazo kwaNkosi the one and only Nkosi Emandebele, and otherwise umuntu behind the camera it's Asake Ngodla, and then if you saw his fantasy grand, please rate him out of Banchi Return. But it's fine, yeah. Please rate him out of 10 in the comments, and please also subscribe on my YouTube channel that all streams. Otherwise, yeah, man. Theater, like it's African and how was the experience and everything? What did we learn? Songs away. Yeah, but yeah, man, there were positive things, there were negative things. Saplo Pasatini. Yeah, so yeah, we learn more, but yeah, man. Over to you, guitar. Tinta. Okay, Tato. So the question yami ngizoqala ngibuze yona. Like, how did the invite come about? Except okay, quickly tayabo. Invite like came about the post leyo like lezo potiza like almost posted most like release on Facebook. Okay, cool. Uzokwenza i-stream and then for Nkosi Streams Got Talent yabo. Whereby ke mntafika showcase talent yakhe for me yabo. So awuthi Mbara basically like okay wabhalela Nkosi around past 11 and then Mbara called me. Okay, phone him. Okay man, Candy acceptiwe phaa kula way, so ucela undikhaphe siva yabo. So okay, indilapha ke ngoku. Mind you, ndinabantu like okay sure endisebenza nabo. So Mbara, like when Mbara told me this thing, I was like, okay, cool. I'm going to try imincili because nami occasion yamncane Nkosi big time, and shout out to Nkosi Amandebele, shout out to him for influencing us, and also shout out to Son Crab yabo. Hey guys, into ephile kasi sithi sizalwa andisifila phantsi kwezibhebheleko but asizibasathini yabo. So basically man, le way like le way ize uthi umbuzo wakho ta usithini umbuzo wakho? How did the invite come about? Okay, cool. Yeah, so Mbara told me. Then Mbara kagqibona phone, xa igqibona phone Mbara. Mna ndaba nemincila nasifuba bras. Ndaba nemincila yabo. So Mbara told me, mna ndaxelela ezihamba Machita sibeziwe kwazakhe. Mind you nami nditsaliwe. Bone carry carry zam yabo. Sapha but zange sibe pass on because sasifuna basically size by 3 and then invite ize ngalawe ye-post yabo. Ize ngalawe ye-post ka. So like lo Mbara lo uthetha ngaye, like nadibana njani, like iwezi content. Bani wacinga okay hamba madibane nalo Mjita, mhlawumbi izophuma apha nalo Mjita inganinzi. So like nadibana njani and uMjita uhlala. There's this vlog of mine like endiyenzela ndiyenzela esikolweni, like first vlog yami endiyidrophile ku-YouTube abantu abaziyo bayazi because it was really circulating yabo. So Mbara like performed this gala and then ndifakile phaa kwi-vlog yami. So Mbara performed phaya sigela and I was like yo Mbara, and Mbara like told me okay so uproducela yenye itsotsi enibone niyaziyo but andifuna uyithetha yabo. So Mbara told me okay cool ba like undisaluta grand sadibana kesho grand saluta bona bro like can I ask you questions, ndambuza okay so lizoperforma performa and ncaye nje iilines zakhe uthi kudala ndibaleka bendeqwe phara ntoni yabo. So ndabaseleka phaa kwingoma yakhe and then saqala uthetha then yabo because xa eshaya le week Xhosa trap things like Xhosa trap inyuke and then the Cape Town is being exposed kwezinye place yabo. So Mbara sadibana esigela yabo. It's not like andifundi, ndiyafunda nami but yes sidibene esigela noMbara yabo, so something like that man yabo. So yeah So like niye ingwe noMbara like bengibangaphi ngoba ntsiya phaa and Inkosi khange ibe nangxaki ngenamlilo like khange bekho uyithethayo wrong. No bro, basically mna noMbara siye ndim nguMbara ngiyoung Wizzy Tayanga young Wizzy siye siba yi-3 but basically like iplan yethu befuna like sifuna ukuya siba yi-5 yabo, so siba yi-3 and then bro
Nkosiyayo like siyakwankosi ngoku and sicinge anyway uba okay funeka sifumane transport yokuya neyobuya sayifumana transport anyway uba kwathini saya siba ngaphi sithini zange sicinge unfortunately le moto le sasovaya ngayo siye ngayo khange sikwazi like ulewisa khange sikwazi like uvaya like pick up spot yeah because save sidibane kwindawo eyi-1 by 3 and then aba bayi-2 akho sakwazi uyobathatha but then sabarepresenta nabo and then yeah man savaya grand yabo everything was just great but ke like izinto ezenzekayo apha endleleni see and then like bone man apha endleleni like abantu bayathetha bra bone like siyalahleka yabo and then sibuze okay sho qhama sibone like andimazi bra okay ubambe kaphi like andizi-expose okanye ilocation abo zilahleka khona because abanye bebazozithola so like bona abanye abantu khangela uzakhe khangela inkosi and then kuthiwa abantu abazibone abazimedi but W in the what nonzimedi W what in the chat yeah so but ngozeziphi ii-flops enizenzileyo ngamajita ii-flops like enizenzileyo salahleka i-2 hours yonke sasingenadatha yabo so salahleka but finally yabo fana neplane siplane kuzilela endaweni xa kukho i-earthquake qala ibona ibe namakhinkqinkqi niyolenda so nathi safika late but saziva sine-ora because damn safika abanye ka sifika sasikathethi that time uba yabo ngoku finally silapha but before sifike bone ngosifika silahlekayo like the way there was like emotions like siyapenika bro like siyapenika yabo because siyapenika and then like ubone ekupenikeni kwethu njengoba sipenika bra bone sesicinga nokhala because sesiyithethile le nto uba ngoku siyakunkosi and sendisasazile like bone ndiyithethe ebantwini uba bro bukela i-stream even though like izinto zange zihambe according to the plan but safika and then uleweza uTashwan Crackle yabo yeah shout out to i-Culture Archive Tashwan Crackle like welcomed us notalusekiwe welcomed us Nyukhotman like bengiqala udibana naye I think beniyibone kwezi pictures zikaTashwan safika we met other people I was like damn yabo okay silapha finally yabo and I'm okay bro like but since silapha but yeah man you can ask yeah so like wawunjani ngokuqala ubona inkora jo like ubona dala ufuna uyibona bro like the things that yabo like siyavaya there like siyabona phela okay kuyapha because there was i-rappers people who were going to showcase talent yabo so yabo njengomakhobo bantu nenzekayo kule way uba like bayaliwiza bamile phaa abanye baya-freestyler asikangeni ngeke azongena singene nantsi le singene xa sigqiba ungena phaa kungabikho way singene nyhani phaa habu xa sifika phaa bone gcwele yabo and then like asimboni yena if yabo noba uphi yabo kwathiwa okay amajita angazulewiza angazubona bangazubona rap okanye bazothini they can wait outside qamba mna hayi jikiseki ngasekhayeni jikiseki yabo kodwa mazime phandle nakangathi ndimaphandle yabo and then there was a Grootman that who did interviews like kuthi sonke yabo phethe iPhone light with the rising like ubra ngubani stuff and stuff so like he was promoting us and but andimazi uba ngubani yena yabo so senza eza interviews nafuna eza interviews then boom ngena phakathi bani ngena ngoku and I felt yabo endlini like ugcwele ngoku and like ndimincile because out yam zange ndayibona like i-performance zange ndayibona ithini so it was my first time ndihamba nombara ndimbukele like freestyle esithintini so unkora sambone ngosekuvulwe icango kwelaa cala like kwistrinyo lakulo I was like okay nankuya nosijonga bone like nantsi nditsotsi yabo so i-reaction was that uba like asibhilivi because bone xa umntu ungekamboni ke-role model yakho okanye umntu okubasela i-icon yakho okanye umntu oku-influensayo you tend to have ii-questions but xa umbona laa mntu you become speechless yabo njengomjito woyika intombazane like athi yoyika intombazane iyakwazi uthetha amajita amabrazi ndiyambamba lo mntana but xa ifika kulaa mntana bona ayikwanothetha okanye ithethe ngento zesikolo but asikho lapho but yeah man yayingaloo way because nangakwazi nothini mna brazi yabo angikwazi angikanobuza but nangu uzakhe nangu unkosi yabo nangu ufako
yabo. So man, reaction was on another level because now I believe you. That's the thing, bro. Shout out to Ingosi, man. Shout out to Fab. Yabo. Okay. So like now ke ngubani? If I'm following shows like it, you would know which one not bad. Uthi Ingosi noZinzi azithengi ukutya. But akufani da. Bona sakhe. Hayi andithanda ubuxoki, sakhe. Ukusela masi xhasa umphefumlo. So sasela pha icoke. Sayisela. Yabo. And unluckily ke zange sisishwabanise sonke because kwashiyeka izila eziyi-2 and ke ngengora xa kuphuma kwi-stream yatsala zonke yazishwabanisa lihle kanjani. Savele sasela icoke sayidrendi but sasingayelanga way uba okay apha sifuna utya uthintini noma bese siyele phaa okay sidibane naye bese sincokole naye and then like ubone into esasihleli phezu kwento endihleli phezu kwami was that okay so ndifuna udibana naye mna but kuloo way uba ndifuna udibana naye I met like la Hotman editha i-streams zakhe utalusekiwe hlala naye phansi ncokola and all of the thing like ndaenda apha ndibala uba okay kwela cala ke-stream just because of like incoko zasinayo kwela cala like ubonise motivator like bras keep on pushing we need people like you we need people that abaphakamayo people that will take content nabo to on another level yabo so ndiyazi mani indima yokutya yona sasingafokasanga but ke sayisela icoke yakwangosi sayisela icoke yakwasakhe sabhosha saxola walasikholabo what's the next question? So like nguwe loyo performer like phaa okanye umbara? No, basically it was not me but it was umbara and bone mna hlobo ndandisonqena ngalo like kwawuthetha bona umbara wangena yabo because akhona ama-hotman awangenayo phaa awengena bone angena no-cameraman wabo mna I was supposed uba ndingene phaa yabo but ndavele like ndabanda bone ndoyika ndithi nyana ndavele ndoyika ndizongena sothiwa tazi sanongena phaa yabo so ndandisoyika lo but zange ndingene kwelaa cala le-chat but then after like yonke laa week sakwahlala nenkosi sakwahlala noZinzi sakwahlala namanye ama-hotman engingawaziyo so zange ndingene umntu oyeperforma it was umbara performed umbara did the freestyle yabo umbara trapped and then even no-TikTok abantu bayakhala ngalaa freestyle yabo so it was no way tama ndibile njalo buda I don't want to lie it was very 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 sharp yabo andifuna uxoka tama it was umbara Like umbara ke ngoku ezengasho zakho wephuma phala kona wambone njani like i-relation yakhe like it was umbara like ngoku first ikhona i-hotman okuthiwa nguRaz was killing it I don't want to lie shout out to uRaz yancuma lena liyabazi uRaz yeah so uRaz like was killing it bro was killing it and then intwana yami nayo yoyika but there was one thing I think I'm not sure uba ithethwe ngutalusekiwe okanye la hotman ayithwele igama uba bro khawenze into oqhele uyenze man just be you pha and then intwana yami yangena yho yanika i-beat yatrepa yho yenzani i-did this thing qha it's just a matter of time uba ke wonke une-breakthrough yakhe yabo so ngalaa mini yayimini kaRaz uRaz untswempu yabo and then umbara performed yabo and then dash uthi imali sekhadini kuwe awunayo cash qonda kutheka wenza sense she be like baby ndiyeza and niphethe igas so namhlanje popping bottles nika sizusela black I got hoes ezifuna ubambiseka